سلام دوباره. خیلی حس الهام دارم و حس میکنم واقعا دارم وارد یه ریتم خوب با ویدیوهای میشم که میخوام برای این کانال بسازم. ویدیوی من از چند هفته پیش هنوز هم خیلی توجه میگیره. بیشترین ویوی بوده که تا حالا گرفتم و حس جالبیه. مردم کامنت میذارن و واقعا تماشا میکنم، پس حس خوبی داره. خنده داره چون اوایل اصلا نمیدونستم دارم چی کار میکنم. هیچ وقت قبلش ویدیوی یوتیوب نساخته بودم و خیلی تلاش میکردم این ویدیوها رو کامل ادیت کنم و براشون اسکریپت بنویسم و بعد تقریبا هیچ توجهی نمی گرفتن و بعدش این همه تلاش و بعد وقتی اونقدر سخت تلاش کردن رو کنار گذاشتم. گفتم فقط میخوام حرف بزنم و همون شد چیزی که در واقعی تر بود و برای همین بهتر هم دریافت شد. پس چیزی جالبیه. ولی منظورم اینه اگه میخوای چیزی رو شروع کنی فقط باید شروعش کنی و در طول مسیر آزمایش کنی. معلومه که اولش کامل نخواهد بود و هیچ ایده‌ای نداری داری چی کار میکنی، ولی در طول مسیر یاد میگیری و خودت رو تنظیم میکنی و معلومه که من هنوز هم دارم این کار رو میکنم و همیشه هم خواهم کرد. ولی حس میکنم الان با این فرمت یه ریتم پیدا کردم. پس ممنون برای همه کامنت های خوب و حرف های دلگرم کننده تا الان. من قطعا ادامه میدم. الان کنار یه پارک خیلی نزدیک خونم توقف کردم توی راه برگشت از کار. امروز برای اولین بار رفتم یه مدرسه راهنمایی متفاوت که هیچ وقت قبلش نرفته بودم و خیلی خوش گذشت. ساختمون مدرسه قدیمی تر بود. توی دهه 1960 ساخته شده بود، در حالی که اون مدرسه راهنمایی دیگه که هفته قبل رفته بودم سال 2022 ساخته شده بود. خیلی مدرن بود. پس امروز قطعا حس و حال متفاوتی داشت، ولی بچه ها خیلی خوب بودن. آدمایی که دیدم عالی بودن و حس خوبیه. من واقعا از این آزادی که با سابستیتوت تیچینگ دارم لذت میبرم که بتونم روزهای مختلف به مدرسه های مختلف برم و یه جورای برنامه خودم رو کنترل کنم. این چیزی بوده که همیشه خیلی برای من ارزش داشته. استقلال. و عجیبه که ذهن چقدر قدرتمنده، چون ممکنه دقیقا همون روز کاری رو داشته باشی ولی داستان فرق کنه. معلومه اگه کسی توانش رو داشته باشه هر وقت بخیر میتونه یه شغل رو ترک کنه. ولی امروز برای اولین بار رفتم این مدرسه و شاید دیگه هیچ وقت لازم نباشه برگردم اونجا. پس یه جور تمرین حضور در لحظه است. خیلی راحت تر که در لحظه حاضر باشی وقتی تجربه های جدید داری. و من همیشه واقعا سختی کشیدم که سنتی خودم رو حفظ کنم وقتی توی یه وضعیت خیلی تکراری در زندگی هستم. معمولا محیط کاری. من خیلی زیاد شغلم رو عوض میکنم و بعد از اینکه همه چیز شناخته شده میشه حس میکنم میدونم دارم چی کار میکنم. یه بازه زمانی شیرین وجود داره که وارد اون فلو میشی که همه چیز آشناست و همه چیز روان پیش میره
ولی بعد از اون ممکنه شروع کنه به مردن و حفظ اون حس زنده بودن سخت میشه حداقل برای من. ولی به هر حال اگه داستان این باشه، من امروز دارم میرم این مدرسه و این زندگی منه برای 30 سال آینده یا یه چیزی مثل اون، ممکنه احساس گیر افتادن بکنی، ولی تجربه دقیقا همونه. برای من امروز اینطوریه که شاید دیگه هیچ وقت لازم نباشه برگردم و به خاطر همین حتی برگشتن هم برام مهم نیست. ولی ایده این که ممکنه یه جای گیر بیفتم هیچ وقت دوست ندارم. من همیشه استقلال رو دوست دارم، داشتن کنترل روی برنامه خودم، اینجور چیزها. امیدوارم وقتی به عنوان پرستار کار پیدا کنم چیزی باشه که این خسته من رو برآورده کنه، جایی که بتونم استقلال داشته باشم. میدونم خیلی از کارها واقعا باید بری خونه بیمارم، پس هر روز ممکنه به یه جای متفاوت رانندگی کنی به جای اینکه هر روز بری همون بخش بیمارستان. خونه های آدم های مختلف رو میبینی، این میتونه جالب باشه. انعطاف پذیری زیادی وجود داره، پس امیدوارم شاید اولین کاری که میگیرم اینطوری نباشه. واقعا نمیدونم، میبینیم چی میشه. هر کاری که بتونم بگیرم یک کم تجربه به دست بیاریم. ولی یه چیزی خوب درباره این رشته انعطاف زیادی و نقش های ترافل وجود داره، اسایمنت های کوتاه مدت که فکر میکنم خیلی به من بخوره، چون همیشگی نیست مثل یه شغل ثابت، بلکه کلی شغل مختلف هست که میتونم در طول مسیر داشته باشم تا تازه بمونه، جالب بمونه. در واقع حدود 1.5 ساعت آخر روز وقت عزا داشتم، پس مجبور شدم دوباره به بورد اف نرسینگ زنگ بزنم. هفته پیش هم زنگ زده بودم تا روند اپلیکیشنم رو چک کنم. یه تأخیر درباره اثر انگشتم وجود داشت. باید فینگرپرینت میدادم، یه اشتباه از سمت خودشون بود. فکر کنم قبلا درباره‌اش حرف زدم، ولی مجبور شدم دوباره زنگ بزنم چون هفته پیش به هم گفتن باید طی 24 تا 48 ساعت authorization to test رو بگیری. این 6 روز پیش بود. گفتن اگه نگرفتی هفته بعد زنگ بزن. پس نگرفتم. چی شوکه کننده. و امروز زنگ زدم و فقط یه اشتباه اداری کوچیک دیگه بود، مثل اینکه کد مدرسه‌ای که رفته بودم نبود. پس مجبور شدم حدود 40 دقیقه پشت خط بمونم، ولی با اون مرد صحبت کردم و برام درستش کرد. پس فقط بیروکراسیه، ولی حتی برام مهم هم نیست. از تعامل هایی که امروز با آدم‌ها داشتم حس خیلی خوبی دارم. فقط خیلی مثبت حس میکنم و همیشه باید به خودمون یادآوری کنیم که اون گراتیتود، عاشقانه رو پرورش بدیم. این چقدر توی تجربه زندگی روزمره تفاوت ایجاد میکنه. میدونی؟ همه چیز اتیتود هست. مشکلات خیلی جدی و وحشتناکی توی دنیا وجود داره و من هیچ وقت نمیخوام اونها رو کوچیک جلوه بدم یا بی اهمیتشون کنم. رنج واقعی وجود داره، ولی ما میتونیم اتیتود خودمون رو کنترل کنیم. آیا این حرف کلیشه‌ایه؟ آره هست، ولی دارم درباره‌اش حرف میزنم. به هر دلیلی فقط دارم حرف میزنم. اگه کسی سوالی برای من داره لطفاً توی کامنت ها بنویسه. میتونم درباره هر چیزی که
بخواید صحبت کنم. پس اگه دوست دارید درباره چیزهای خاصی حرف بزنم کنجکاوم بدونم. باشه تا دفعه بعد میبینمتون. خداحافظ. فعلا انگلیسی. Hello again. So I'm feeling really inspired, and I'm feeling like I really am getting into a groove with the videos I want to make right now with this channel. My video from a couple weeks ago is really still getting a lot of attention. It's the most views I've ever gotten so far, and it's an interesting feeling. People are commenting and actually watching, so it makes me feel good. Like, it's funny because in the beginning, you know, I have no idea what I'm doing. I've never made YouTube videos before, and I'm trying really hard, like, to edit these videos perfectly and script them, and then, you know, they're barely getting any attention, and then it's all this effort, and then when I stop trying so hard, I say I'm just gonna just talk, and then that's what actually is more authentic, and so it's received better anyway. So it's just an interesting thing. But the point is, like, if you want to start something, you just have to start and experiment along the way. Like, obviously it's not going to be perfect at first, and you're not going to have any idea what you're doing, but you learn and adjust as you go. And obviously I'm still doing that, and you know, I'll always be doing that, but I feel like I have a groove now with this format. So thanks for all the nice comments, words of encouragement so far. I'm definitely gonna keep going. Right now I just pulled over at a park really close to my house on the way home from work. I went to a different middle school today for the first time that I've never been to before, and it was a lot of fun. It was an older school building built in the 1960s, whereas like the other middle school I had gone to last week was built in 2022, so very modern. So a different feel today for sure, but kids were really nice. People I met were great, and it's a good feeling. I really enjoy having the freedom with substitute teaching to just be able to go to different schools on different days and kind of control my own schedule. That's something that I've always really valued, is autonomy. And it's crazy how powerful the mind is, because you could have the same exact work day, but the story is different. And obviously if someone has the means, like, they can quit a job at any time. But like today I went to this school for the first time, and I never have to go back there again. So it's just an exercise in presence. It's a lot easier to be present when you have novel experiences. And I've always really struggled with keeping my sanity when I'm in like a very repetitive situation in life, usually a work environment. I change jobs very frequently, and after like it's all become known, I feel like I know what I'm doing. There's like a sweet spot of time where you get into that flow where everything's familiar and it just flows, but then after that it can start to die, and it's hard to maintain the aliveness, at least for me. So but anyway, like, if you have the story, I'm going to this school today and this is my life for the next 30 years or something, you might feel trapped, but this experience is exactly the same for me today, and it's like I never have to go back. And because of that, I don't even mind going back, you know. But the idea that I might be trapped somewhere, I never like. I always love having autonomy, you know, having power over my own schedule, that type of thing. I'm hoping that when I get a job as a nurse, it'll be something that'll meet that desire of mine, where I can have autonomy. I know a lot of jobs, you're actually doing home visits to patients, so every day you could be driving to a different place rather than just going to the same hospital floor every day. You're seeing different people's homes. That could be cool. There's a lot of flexibility, so I hope, you know, maybe at first, the first job I get might not be like this. I don't really know. We'll see what happens. Whatever job I can get some experience. But
something good about the field. There's a lot of flexibility with travel roles, kind of short-term contract assignments that I think could be like right up my alley, in that it's not forever just like the same job, but there's a lot of different jobs that I could have along the way to keep it fresh, keep it interesting. I had actually like an hour and a half free at the end of the day, so I had to call the Board of Nursing again. I had called them last week to check on the progress of my application. There was a delay with my fingerprints. I had to get fingerprinted. The processing of that, there was an error on their end. I think I talked about this before, but I had to call again because they told me last week, you should get your authorization to test in the next 24 to 48 hours. This was 6 days ago. They said, if you don't, then call us next week. So I didn't. Shocker. And so I called today, and it was just another little like clerical error. Like my code was missing for the school that I went to, so I had to wait on hold for like 40 minutes, but I talked to the man and he fixed it for me. So it's just bureaucracy, but I don't even mind, you know. I feel really good for my interactions with people I met today. I just feel really positive, and you know, we always have to remind ourselves just to cultivate that love and gratitude, what a difference that makes in your experience of day-to-day life, you know. It's all attitude. There are very serious, dire problems in the world, and I'd never want to make light of that at all or minimize any of that. There's serious suffering, but you know, we can't control our attitudes. Is that a trite thing? Yeah, it is, but I'm talking about it for whatever reason. I'm just talking. If anyone has any questions for me, please write it in the comments. I can talk about anything you want. So if you'd like me to talk about specific things, I'd be curious to know. All right. See you next time. اگه تازه اینجایید، من این ویدیوها رو می سازم تا فارسی تمرین کنم و با فارسی زبانها در سراسر دنیا ارتباط بگیرم. اگه از ویدیو خوشتون اومد، خوشحال میشم کانال رو سابسکرایب کنید.